Salom, horas manihita saluhuna. Nang soni pe amang dainang di jabu na mengikuti live streaming selamat tari minggu madihamu sudena. Adorak setapuka parminggota sadarion martang yang mahitai bahasa rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita nomor 125 ayat 1-2. Hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mopalangi dohot tanon, amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolo polo mida ibana, sudehamu ale akka, naholong roha di ibana, marlas ni roha situtuma, rap dohot ibana, sudehamu aleakana marsak roha mida ibana nasailaw las dorohaku di akana madok tu ahu betahita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu, pado muhon jol madohot debata, hupuji ma hami magwarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut nabi nahenmi, patupahon hangoluan nami, saidongani mahami, marhite-hite asini roham,
asa hupikiri hami toktong na tinanomi dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsean nasitong, jala asa maroha halongonan hami huhut mandok mauliate tuho, asa olo hami mangihutton ho, rodi hamatean ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huriam, naung tinobusmu, marhite mudarna nabadiai, rodi saleleng nilelengna. Amen. Tapuji Tuhata Maredde Mahita nomor 110 ayat sada. Patik ni debata dihita di minggu letare sadarion imana tersurat di patik sada 110 patik parjolo ahudo Tuhan Jehovah debatam ninna debatata menjadi marakup ahu bahenon di debatam patik paduahon indang jadi gadammu jala indang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohok na di banua tongaon, rodi na di bagas aek, na di toruni tano, yanggo tunggabe si sombaon manang si uloan. Patik patuluhon, ndang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna, alai hona uhum dosogot, akan na marsineang di goarna. Patik pau paton, ikon ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam dui indang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi mana naposom boru-boru rodi dipinahanmu, rodi isi ni huta, ni halak pena mangabati hutam. Ai di naonomari do di topa dewata, langit dohot tano, dohot laut do nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhon, di baheni do umbahenna di pasu-pasu dewata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangamo mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano na dilehon ni Jehovah dewatam diho. Patik paonopon, unang ho mamuno, patik papituhon, unak ko mangalakuk, patik paualuhon, unak ko manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata naso olo naso tutu maralohon dongan jolma patik pasapluhon indang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu indang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona boru bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang diape ugasan ni donganmu behama padok ni debata taringot tu patik nasapului odo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Si uluhon dosa nia ama-ama tu pinoparna. Rodi suduk patoluhon, rodi suduk paupaton,
pinoparni akan nasogoroha di ahu ala asini lorohaku di akan nama ribu-ribu akan nama holong ni roha di ahu naso mangalahosi patik i atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata itu saya pragugo mangulan nomor tu patik mi amin. Tapuji Tuhatta meredde mahita nomor 600 walu pusada ayat cada. Las jam sebentar. Tatopoti madosata tu Tuhan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogona suatu dosan. Para siroha mida hami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi. Di bagasan hajatan do hami tubuh. Jala indang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Mansai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akadosa nah hapoposon nami. Dohot pangalosion nami. Saya ingot mahami hombartu asini roham. Dohot denggan ni basam. Alani anak bawarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosata humokop hita gabe dosa do ibana nasotu manda dosa dibahen debata asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana hasangapon madi debata na dikinjang amin. Tapuji Tuhatta meredde mahita 410 alu aicada do topat. Jesus.
hatani debata turpuk epistel di hari mingguon tersurat di Lukas 15 ayat 1 pitu tajaha mamarsikat sori dungi di pasol hot torop akal si jalo beo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tu mangihon hatana. Gawe di hatahon ibana ma upama on tunasida. Ia dung dapot sa dia pehon matu abarana sian las ni rohana. Hudok matuhamu sumantusi do kumodang las niroha di banua gijang mida si pardosa sahalak naolo paubahon rohana asamida si siapulu sia partigorna nasopola paubahon rohana sida ido yang gosahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan pelsa amin. Tapuji Tuhatta maredde mahita buku edeta nomor 241 ecada 22. Tidakon maha porsiatai songon na hina tidakon ni dongata saha porsia disadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ni guluhon ni si Maria na gabe-gabeat si Anton di porbadia andorak sohabubuhan ido Tuhatta na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus na perjalan di bana di persilang na tuat tu banu agit na menula na surgo lau hundul di siamun di batat amanai pargogo na satu dosani disimai ibana pai masugot manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopannya Kristen akan na badia do dihasesani dosa do dihatai na mandok mulak mangolu do dihangoluan na sarasuda amin.
tabege matik ting di hita di bagasan minggon. Shalom. Odolan titing di minggu tasadarion tanggal 27 Maret 2022. Naparjolo sada. Goar ni minggu tasadarion minggu tanggal 27 Maret 2022 ima minggu letare. Marlas niroha mahamu topik minggu. Bersukacita dalam Tuhan atau marlas niroha di bagasan Tuhani. Napa duahon barita nasorak. Nah di hari Jumat tanggal 22 Maret 2022 di basa-basahot tuhatta dosada danak bawa di keluarga Arifin Dohar Manurung Tubuni Inatta Epi Anggreniani Boru Sinaga Sian Wek Tengah Hipasdo danaki nang songoni natorasna napatuluhun Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Nihuriado Padidion Nabadia tu ianakon Nihuriata Perguruan tunatoras di Patupa di hari Jumat tanggal 1 April 2022 pukul 10 WIB laos dibuan ma fotokopi akte lahir do surat pengantar sian situa wek napaupaton maka tidakkon haporsiaon khusus di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di parmingguan pukul 10 WIB Patupa Nihuriat tado maka tidakkon haporsiaon khusus tu si Arnold Juanda Siringoringo narosian GPDI Sekenina Cibubur dung marsiajar saleleng 3 bulan di Huriatta sian wek Kalisari napalimahon titing naing marbagas titing parjolo dohot paduahon neng majalo pasu-pasu perbagason ma pardamian Freddy Manurung anak ni Amata Ulup Manurung tubuh ni Inata Manerta Boru Simamora ruas ni HKBP Keramat Jati sian Wik Tengah dohot Orana Junita Sarla Claudia Boru Gurning, Boru ni Amata, Japaner Gurning, tubuh ni Inata, Nurti Boru Siagian, ruas ni HKBP Jati Waringin, sian Jalan Masjid Raya nomor 24 Bekasi. Pamasum-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 April 2022 pukul sia WIB di HKBP Keramat Jati. Di pasu-pasu tuhatama sakap parsaripeon nasidai onom partording ni partikian parmingguon hobar tu program ni Huriata tahun 2022 jala mamereng tu kondisi PPKM naung menurun gabe level 2 ia partikia parmingguon di Huriata mamukka tanggal 3 April 2022 songonon ma partikianna. Parmingguan manugut masuk pukul onom WIB marhata batak. Parmingguan sekolah minggu kelas sada 1 kelas onom SD secara tatap muka live streaming pukul 8 WIB. Parmingguan harian masuk pukul 10 WIB marbahasa Batak. Parmingguan remaja pukul 10.30 WIB
Marhata Indonesia. Permingguan Botari masuk pukul 10 WIB Marhata Indonesia. Disosoi matu sude ruas asa mengingot partikian permingguan di Huriata. Napa pituhon pertanyaan pasien. Mamukan di hari Kamis tanggal 24 Maret 2022 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan pasien secara onsite dohot live streaming ganup hari Kamis. Maringanan di gereja songonon ma partikian pertanyaan peseni. Pasion perduahun Kamis tanggal 21 Maret 2022. Pasion patuluhon Kamis tanggal 7 April 2022. Pasion paupaton Kamis tanggal 14 April 2022. Pinangido matusude ruas ni Huria asaria madohoti partanyangani. Napa waluhon partanyaan wek di bagas. Hobar tu program ni Huriata tahun 2022 dohot marnida kondisi ni PPKM naung turun gabi level 2 mula atama pertanyaan wek di bagas ni ruas. Ima mula atama di hari Kamis tanggal 20 April 2022. Di sosoma tu situa wek asa di pasahat matu sekretariat inganan manang bagas ni keluarga na majabui ni pertanyaan di weki. Pelayanan diakonia. Sada. Pertanyaan paborhatun ujian akhir tingkat SMP. Di hari Minggu tanggal 27 Maret pukul 14 WIB Patu Paun ni Huriata do marhite Dewa Diakonia seksi pendidikan pertanyaan paborhaton yanak kota tingkat SMP laho madohoti ujian akhir maringanan di gereja di sosoma tusude yanak kota ni Huriata tingkat SMP asaria madohoti pertanyaani. 2. Ulang tahun na papitupuluhon. Nah di hari Kamis tanggal 24 Maret 2022 bohoma umur ni inata marintan Samaria boru huta julu manang nonya boru nonya B Sibuya sian wek Makassar sada. Hobar tu program ni Huriata tahun 2022 songon tadda ni lasni rohata pasahaton ni Huriado ulos tunasida. Jalan nunga di pasahat ulosi di parmingguon pukul sia wib nakkiningan. Tatanyakon ma asa totong nasida di bagasan hahipason madalani ngulu siganupari. Napatuluhon barita namodding. Na di hari Kamis tanggal 24 Maret 2022 nunga jumolo marujung ngulu inata tiarma intan boru simajuntak marumur 20 tahun 20 bulan. Manang nonya Peter Benjamin Sirait Nahinan sian wek parserahan. Laos dibuat do tubona pasugit Sirait uruk. Tatanyako ma keluarga namar sitaunoni asa tibu terapul rohana sida. Napatuluhon lain-lain. Sada. Pangojak konon pengurus seksi. Pengurus punguan kor dohot pengurus wek. Di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di parmingguan pukul 10 WIB Patu Paun ni Huriata do pangojak konon pengurus seksi. Pengurus punguan kor dohot pengurus wek. Ditiki pangojak kononi holan ketua ni seksi punguan dohot pengurus wek. Manaro tujulo. Pinangido matu sude ketua ni seksi pengurus kor dohot ketua pengurus wek naung terpilih periode 2022
2024 asa Roma dohoti pangujak kononi napa duahon calon situa. Hobar tu hasil ni sermon parhalado tanggal 1 Maret 2022 nunga tato toppon gabi calon situa sian wek rambutas sada ima amata Jordan Sparta Simajuntak tatanyakon ma asaboi madohoti pembegalan diri huriata napa tuluhon pelantikan panitia tahun kesehatan marhiti hasil ni sermon parhalado nunga di totuho be panitia tahun kesehatan 2022 sadarion minggu tanggal 27 Maret 2022 patu paun ni huriata do pelantikan panitia tahun kesehatan ini tatanyakon ma asa margogo nasida mangulahon ke panitia ini boi ma tajaha di warta jemaat naung dikirim tu wek tabe paupaton soso manang buah-buah mamereng perkembangan kondisi ni PPKM di luat DKI Jakarta nunga level 2 di pabotohon ma pamakeon ni gedung serbaguna 75% ma sian kapasitas 200 halak jalahot menjaga prokes memakai masker, mencuci tangan, mengukur suhu, dohot, menjaga jarak. Napalimahon sumbangan. Marhiti parhartaon ni huriata. Di jalo huriata do sumbangan sian keluarga NN kloset hudul sada. Sudah ruas ni huria pasahaton hamoliateo tu keluarga nama nubakon koloseti. Songonima saat nititing di mingguta sadarion horas marita saluna. Tapuji petuhatta maredemai tabuku deta nomor 372 ayat sada dohot udutna las disomma tapasahat pelean 1A 1B. Sudah darah tahai di
dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Di hamuna amanami nanami nah hinaholongan di bagasan guarni Tuhatai Kristus di minggu sadarion acarata selain ibadah minggu sekaligus acara pelantikan panitia tahun kesehatian. Atong tatangihon hata debata nagabe turpuk jamita di hita di minggu letare ima na nenek sian buku Pesalmen 32 ayat 81 sada hujahama saluhna tatangihon ma. Soso-soso tu hadaulaton. Hu parohai jala hupodai peho taringo tu dalan si dalananmu. Hu iring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Unang tung songon hoda hamu. Manang songon halode naso maroha. Dang olo dumonok tuho. Da pinatuduk ni kokang. Tung nalado parniahapan ni parjahat alai manang ise namarhaposan tu Jahoba halia kononna tu si asini roha marlas ni roha ma hamu mida Jahoba jala marul polok mahamu ale akka partigor jala marede masude hamu akka parsihohot maroha ima sahatna. Hurian itu hata hamuna amanami inanami. Ganup jolma pastido makalomohon ngoluna marlas niroa. Dangadong siya kita naroon apalagi hamuna namandohoti ibadah marhiti live streaming. Sudido makalomohon ngoluna marlas ni roha, ngoluna di pasu-pasu Tuhani, ngoluna martua. Jala umumna digabar hodo di situasi manang keadaan ima marlas ni roha senang dan gembira. Sukacitanya ditunjukkan. Di patudoh mai biasana somal na hita ima tapestahod doi. Jarang do hita mamestahon molo arsak ni roha. Na jojotat do hita mamestahon ima mistalna hari ulang tahun. Ya. Manang berhasil ibana di parkarejuanna. Nek pangkat, nek jabatan. Ya. Dapotan na sinakapan ni rohana gabe direktur ibana, gabe DPR ibana dan lain sebagainya. Dungi usahana meningkat ya di luar dugaan. Marul polop tedina dangi ya sian usaha na met gabe pengusaha ibana kan bisa terjadi begitu. Dungi muse mampu ibana mengadopi parbaraan manang parukilon dungi molo Jepang do ima hita apalagi hamuna hita na di bagasan parsahiton na posi dangi baik yang muda maupun yang tua ya di debatado hamalumon sian parsahitot Maria matodita muliate ma diho ale Tuhan. Nang songoni di pendidikan ya anak kota biasana molo tamat sian SD i pestahon na tua-tuana do manang natorasna. Apalagi ngasabe tu tingkat perguruan tinggi, perguruan tadokma S1, S2 bahkan S3. Salah doi tapes tahun dang salah. Ya. Guarna pe pencapaian terwujud terjadi.
boy hita marlas ni roha. Namun hamuna kadongan dada holan sebatasi las ni rohatai. Ala dang sude majalo ya. Ima pencapaian nasongoni. Dan seberuntung donganna menang todongna berhasil ya di pencapaian apa ibana down. Gariada manaun na pursuk ya. Terus marsait mulutei daun ka na marsaiton ngagudang do nalilingon ya. Naraku wadiga maon malum tahe Tuhan. Borak nai diadopi nasida terus menerus di bagasan parsahiton. Dungi ngulu siganu pari pe. Mangap pengasukur ya. Alani dan saya sarupa keadaan status ekonomi sosial nih hita marsada-sada hamuna kadongan. Isi mataida gambaran songo dia do boy do nasida marlas ni roha dibadikon nasida na di bagasan pencapaian na sukses na berhasil songo ni alai di sada sisi hamuna kadongan godang do halak Kristen dang mangulu di bagasan las ni roha nasida. Sada sian pangulaw nito di ima asa marlas ni roha mago sian nasida. Boy sajoon berhasil manang so berhasil. Pokona dah pola merasa ya biasa yang wajarnya itu. Sehat sian namar sait songoni. Dapat pangkat, dapat titel, dapat rezeki, japalan nalomak, ya biasa, udahlah biasa aja, datar seperti itu, ya. Hamuna kadongan adong masada buku berjudul Laugh Again, tertawa lagi. Charles Swindoll menuliskan 3 hal. Nah, manakko las nirohatai ahamai ima kekhawatiran berlebihan, tekanan batin, jala ketakutan biar niroha pabiarhu dingoluon. Jadi molorope ka pencapaian ni manang sebaliknya songoni dan adong las niroha di bana ala ondo masalahna. Selalu khawatir. Dak ya soibana siani khawatir gelisah ya, merasa tertekan terus menerus, mebiar memereng jolma adong do songoni ya. Hamna kadongan Swindoll madok bahwa untuk membentengi sian na manakko las nirohai ima taingok ma di Filipi sada ayat onomi amang inang terbuka jo Filipi sada ayat onom. Filipi sada ayat onom didok ma songonon apala on ma pos nirohaku nang upukka ulau nadenggan di bagasak kamu patuluson ni ido sahat rodi ari ni Kristus Yesus. Nang upukka ulau nadenggan di bagasak kamu patuluson ni ido sahat rodi ari ni Kristus Yesus. Ido na boy mengubah halak sian naso marlas ni roha ibana gabe boy marlas ni roha ala debatado nama noktong di nguluna, debatado nama mahani, debatado nama ngaramoti, debatado nama joloani saluhut.
aka na masa di halak na porsea. Hido minggu sadarion, minggu letare. Minggu letare. Lapatana marlas ni roha mahamu. Marlas ni roha mahamu di bagasan Kristus. Ido nahot rodi saliling nililingna. Ido na manoktong di ngolutta. Apapun yang terjadi, badai pasti berlalu. Hamuna kadongan mamereng turpukon mahita. Menurut catatan MC Bart digolongkan i bagasan buku Pesalmenon ima tangiang madok moleate ucapan syukur. Sian Pesalmen sada 1:72. Alai untuk Pesalmen 32 ayat 8 tu 10 sada ima mengodolhon pangajarion ni debata tu halak na makatidakon pardosa do ibana. Jala dirajumi ibana do Tuhani do namanesa dosana. Las ni roha dohot hatuaon halak na porsia tu debata ima bahwa dosana nunga disesa ala ni asi ni rohani debata. Dan ala ni ibana denggan ya. Manang bagak rupana. Alai sudina ala ni asi ni rohani debata. Dan boy dibadikon sesuatu na berharga di hita. Sudi nai ima alani asi ni roha ni debata. Pesalmenon makatidakon didok dison huparwahi hupodai huiring-iring dia sadai huparohai hupodai jala huiring-hiring peho dot pamereng ni matakku. Tuhan itu mengajari, melindungi, dan menyertai orang-orang yang percaya kepadanya. Onma nagabe baga-baga ni debata tu halak na porsea. Janji Tuhan itu diimani, dihidupi sepanjang masa bagi orang yang percaya kepada Tuhan. Janji Tuhan itu menggambarkan kesetiaan Tuhan kepada orang yang percaya dan merupakan jaminan penyertaan Tuhan. Tidak dong dua pokok diturpukon molosian ayat 1 ayat 10 naparjolo dia tidak kon madisi bahwa Tuhan melindungi orang-orang yang percaya. Karena Tuhan memberi pengajaran, petunjuk, ima firmanna hata ni debata. Ido na di hati dakon si Raja David ditiki ibana mengerajumi dirina audo pardosa na gudang. Di sido pakilan ni mana dang sonang dang nyaman ala pangulauna nasohasea di jolo ni debata. Ala ni mangido ibana tutuhani hasesaan ni dosa. Martangi yang maibana tutuhani
Secara jujur ibana terbuka dia mengakui semua pelanggaran-pelanggarannya di hadapan Tuhan. Tidak ada satupun yang tersembunyi yang tidak diungkapkannya. Nah, lebih dahsyat Muse, haradiauna kesediaannya untuk berubah. Sian na mangulaon hajahaton gabe muba ma ibana. Ido na gabe las itu tu rohani debata mida ibana. Mula tabadikon Muse di epistel nga di jami tahonon di partangnyangata. Songo dia mah hamu bau ni si jalobeo kapardosei. Ido na masihol manangihon hatani debata. Las marohani debata. Adong perubahan. Sian na dijuluki nasida pardosa na sumalin na utusan. Ay gabemu barohan nasida gabe mangito Jesus dibadikon si parisei. Akasi boto surati na mangarajumi dirina ngahapal be patik ni Tuhani. Alay pangalahona ima elat teal late hosun dang lomoruhani debata songoni hamu baunido narikot di debata alani pengalaman ni pesalmenon maka tidakon di ayat 10 di dogma songonon amang inang tung na lando parniahapan ni parjahat alai manangise na marhapo satu Jahoba halia konon na tusi asi ni roh bahwa dihaporsiai Raja David do tabur tuai. Ise mangulon hajahatan ikon bagai do dihasusaan. Alai ise namar haposan tu Jahoba asini rohani debatado mian saliling nilingna. Ido panidangyo ni si Raja David napa duahon di saplusada marlas ni roha di bagasan Tuhani ima closing na buasa didok ibana songoni marlas ni roha di bagasan Tuhani jala marol polop mahamu ale akka partigor jala maredde masude hamu akka parsihot maroha panidangion ni Raja Davidon ima hidup dalam dosanya membuat dia tidak bersuka cita. Ada tekanan batin dirasakannya karena dosa-dosanya. Namun ketika datang kepada Tuhan untuk mengakui segala dosanya, Pajupang maibana bertemu dia dengan Tuhan yang mengasihinya. Songunima las nirohana na macai belga hamuna kadungan. Ahama kaitan naon tuhita di minggu letare on. Tarjo mahita amang inang sudai hita na mandohoti na menikmati ibadah minggu di Arianon. Ima marlas di rohama hamu di bagasat Tuhani. Ahdu alasanna. Na parjolo ala ndang tajalo asini rohani debata. Marite Yesus Kristus napa luau kita. O terus do di hataon ni parjamitai. Terus do tatangi honon. Halai dang marnabosak kita bahwa tutu
rikok nai di pasunggulhon di paingot tita sudena ngolu taon si leon ni debatado titik dang adong boy tanggaron di ngoluon majalo asini rohani debatado hita ubay kita di palua alani di pangido tuhita sudena asa mubama rohatai sian hatta kangotta maralohon debata mubama hita gabe marhaudukun mangoloi mengikut Tuhan selamanya apapun yang terjadi. Karena kita sudah memperoleh kasih karunia Tuhan. Jangan karena ada sedikit masalah di antara sama kita. Sekeluarga. Gabe moru asini roha dihita. Gabe dang taingot. Gabe tapar suada asini roha di debata. Nah memakulingi hita. Bukan lebih besar masalahmu daripada kasih karunia Tuhan. Ingatlah. Jangan terbalik. Gabe masalah ubalga sian asini rohani debata. Gabe boy mu sehita dang hea marlas ni roha. Napa duahon. Ala naung merjanji debata Tuhan telah berjanji bahwa dia selalu menyertai kehidupan kita dalam suka maupun duka. Ini satu berita sukacita bukan bagi kita. Amang inang sude karuas ni huria parhalado ni huria. Tabolus do ragam ni hamaolon. Mananglas ni roha. Basa-basa ni debata. Alay taingo ma. Pada ni debatai ima manok tong do pandonganyo ni debata dihita mangulu manang mate dituhani do hita dang dau dang laris yani ikon ido amang inang tahaposi tatiop every day. We say, thank you Lord, terima kasih Tuhan setiap hari. Datang pun kesulitan dalam hidup kita. Itu menempa kita untuk sabar dalam hidup ini. Karena Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, amang inam. Jangan karena ada masalah, jauh Tuhan itu kita buat. Tidak, ada di situ. Itu didok, sadai. Ayat walui huparwai hupodai pe taringot tu dalan si dalananmu. Ini pas ini untuk panitia tahun kesehatian. Amang inang dalam kepanitiaan ini bukan sendiri. Tapi Tuhan yang memperlengkapi amang inang untuk melakukan tugas-tugasnya. Sehingga lakukanlah itu di bagasan las niroha natutu dan semu ala debatado nama kokop pamuna nama kokop pita debatado na marmahani debatado na mamodai taringotu dalan si dalanat ima hata ni debata. Ido nagabe ojahan di Hamuna secara khusus panitia tahun kesehatian. Huria ni tuhatta. Ubege dakya dope adong dipabakit ima tahun HKBP di huriat tahun odope. Alani pangiduan nami tuhita saluhutna. Rak mahita mangulahone.
Boy do jongjong panitia ke panitia tahun kesatian on. Molo dang didukuk kamuna, hamuna, amanami, inanami. Siswado do nasida. Alani. Nasida do perwakilatta. Asa mengulahon tahun kesehatian di 2022. Atong dihita saluhutna. Rade mahita manupahi. Rade mahita majalo ulau ni. Di bagasan las niroha nasian Tuhan debata. Amin. Martang yang mahita. Molia tema diho ale Tuhan. Nunga teruli hami dihatam nabadei. Namangalihon gogo na baru di hami. Paingotok kami saluhut na asa manok tong las ni roha nami alani ho. Alani denggan ni basam. Na manok tongi di ngulu nami. Alani urubi. Pargoguamu hami salut na le Tuhan. Laho patupahon lomo ni roham di ngulu nami. Tunggodang do aka dosa-dosa nami Tuhan. Songo dia panidangyo ni Raja Davidon. Songo ni mahami dia depanmu daba dia on. Pardosa nagodang do hami Tuhan. Mangido hami gomos do depanmu. Sesa salut dosa nami. Jala porsia do hami Tuhan. Roho tu portibion. Lo paluau kami. Menubus kami sian dosa-dosa nami. Ale Tuhan nabasa. Sai manok tong ma hatam di rohanami. Ala jolma pardosa dohami. Alani todimi matok tong. Mengajari hami, mangurupi hami. Mempergogoi hami. Mangulaon-ulaon na pinasatmu. Tuganup hami marsada-sada. Secara khusus Tuhan. Tu kepanitiaan tahun kesehatian HKBP Kramat Jati tahun 2022. Sadariom Tuhan di lantik nasida. Romaho pasu-pasu manasida. Lehon hasadaon ni roha di nasida Tuhan. Laho mangulahoni sahobar tulom ni roham. Lehon di nasida bisuk hagogoon nang songoni haipason. Lehon dinasida akan narikoti Tuhan. Pasikop sude Tuhan. Jala buhai marohaniaka ruas ni huriam. Dohot hami parhal ni huriam Tuhan. Laho mendukung ulaon nang ditotopon huriamon ale Tuhan. Mangido toktong hami pangajarion siak koi. Asa unang menipil hami sia dalan nah hinalmon ni roham. Di bagasa tikion tangyop kami aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na dirawat di bagas nasida amang situa STR Siregar. Yuliana boru sitohang M Marpaung. Nyonya Munte boru Raja Guguk. Sopar Panjaitan H Hutagalung boru Simanukalit. Nyonya Simanukalit Rosita boru sihaan. Nyonya Turnip boru Sihaloho B Sibarani. Nyonya Aritonang Lince boru Simurangkir. Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak. Nyonya Manurung boru Sulitonga. Relus Sitorus. Nyonya Sihan boru Tampubolon. Nyonya Marpaung boru Purba. Nyonya Sirait boru Sitorus. Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang. Nyonya Panjaitan boru Sibarani. Nyonya Manulang boru Gultom. Sabar Siregar. Amang Sintua EM Butar-Butar. Amang Sintua F Aritonang. M Marbun RS Pardede. Nyonya Sintua SMT Simatupang boru Nenggolan. Nyonya Pangaribuan boru Samosir. Nyonya Manihuruk boru Mencorang. Nyonya Gultom boru Tambunan. Halundang boru Siregar. Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak. Nyonya Sintua BM Siregar boru Simanjuntak. JF Panjaitan. Nyonya Sintua H Sitorus boru Dolok Saribu.
Lumongga Hasibuan Nyonya Sregar Festi boru Sianturi, Nyonya SBP Siregar boru Siahaan, Nyonya Purba boru Silaban, Nyonya MS Sipahutar M boru Hutagalung, BMP Marpaung Nyonya Panggabean boru Hutagalung, Anton Siaan K Marpaung. Nah dirawat di rumah sakit Amang Sintua B Sidauruk, Daud Panjaitan Nyonya Manurung boru Dolok Saribu, Amang Sintua P Siregar SM Manulang Nyonya Sihotang boru Simbolon. Tuhan, upasatami ma nasida tu tanganmu, jala muladong dope karuas naso huguari hami di son ali Tuhan, na tongon di bagasan parsahiton nasida, baik na dirawat di bagas nasida be, doh di rumah sakit, tatap nasida Tuhan, asiroham, parguguamu nasida sa boy mangalauhon, akka sait nasidai, lehon ma todimi Tuhan, na mga raja rodo pikiran nasida, asa marhabenge ton nasida, mga dopi jala gomos mangidu hami Tuhan, paherbang matanganmu nabadei, asin rohamido Tuhan na upangasaw kami, lehon di nasida Tuhan, hai pason, nang haporsyon na mangulu tuho nasida, asa toktong nasida, mar hapurusat holat tuho ale debata nabasa, asi roham sudah ke keluarga na mendampingi pengobatan nasida Tuhan, baik dokter, baik akasi panganon, aka obat-obat nasida, gabe parhitiamu Tuhan, mabain malum nasida, si roham asaboy nasida muse, rotu gereja on, beraktivitas muse Tuhan, lau memuji pasangapon guarmu, terbatas nasida Tuhan, si roham, sai jaloma pangeduan nami, nang sudiaka ulo nami na di bagasan saminggo Tuhan, karuas ni huriami, na mangula di balian nasida Tuhan, saya pasu-pasu nasida, nang akan naposomi Tuhan, na marmahani di huriamon, asa pasu-pasu nasida, nang songoni akka situa nami, na melayani di setiap wek, asiroham pasu-pasu nasida, atong tatak mahami salut na ali Tuhan, mangasaon asirohami duhami Tuhan, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, tapasahat mapeliatta, marede mahita. Asmarohata di Tuhata debata, Asmarohata di Tuhata debata, Asmarohata di Tuhata debata, Aroroani agogoni. Sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manangitao. Pasado Tuhata debata, pardengan pasado Tuhata debata, pardengan pasado Tuhata debata, pardengan basa manangitao.
saortu hitao, dameni debata saortu hitao, dameni debata saortu hitao, sitahe nane hitao. Las marohata di tuhata debata, las marohata di tuhata debata, las marohata di tuhata debata, aroroani hagogo oni. Masuk mahita tu acara pelantikan Detiki marede hita Roma hamu tujoloon panitia tahun kesehatian nang hutujuk hami nakaning jala aka anggota jongjong ma diinganan muna marede mahita. Yesus Raja di dunia, napor seyana badia, asuma Hamu amanami inanami dongan sahuriaon sadarion ma pelantikan panitia tahun kesehatian 2022 di Huriatta HKBP Kramat Jati. Hobartu sita begema surat keputusan ketetapan panitia tahun kesehatian. Surat keputusan nomor 06 garing D titik garing 8 garing R titik 14 titik 01 garing SK garing Romawi 3 garing 2022 tentang pengangkatan panitia tahun kesehatian HKBP Kramat Jati tahun 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Kramat Jati berkedudukan di Jakarta menimbang sesuai program HKBP tahun 2022 adalah tahun kesehatian yang akan dilaksanakan di HKBP Resort Kramat Jati. Mengingat keputusan rapat jemaat hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 tentang program kerja dan anggaran tahun 2022 di HKBP Resort Kramat Jati memperhatikan 1. Hasil rapat sermon Palhaladu HKBP Resort Kramat Jati tanggal 15 Maret 2022. 2. Hasil rapat koordinasi fungsionaris Kamis tanggal 17 Maret 2022 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama tersebut dalam lampiran surat keputusan ini diangkat dan ditetapkan menjadi panitia tahun kesehatian HKBP Kramat Jati terhitung mulai
tanggal 23 Maret 2022 sampai dengan 30 November 2022 di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 2. Panitia buka kurung butir 1 yang tersebut di atas diberi tugas sebagai berikut. 1. Merancang garing melaksanakan ibadah kesehatan keluarga 1 kali dalam 1 bulan. 2. Melaksanakan pendalaman Alkitab bersama keluarga. 3. Merancang garing melaksanakan metode untuk anak sekolah minggu peduli pada pekabaran Injil dan lingkungan hidup. 4. Merancang melaksanakan talkshow hadapi tantangan zaman sekarang untuk kaum perempuan. 5. Membantu pembuatan database online jemaat. 6. Mengadakan pembinaan parhaladu dan mendatangkan narasumber. 7. Mengadakan talkshow hadapi tantangan zaman sekarang untuk Ama Saresot. 8. Membantu mengadakan family gathering untuk pelayanan penuh waktu. 9. Membantu melaksanakan seminar pola hidup kaum bapa. 10. Membantu melaksanakan sayembara mencipta dan menyanyikan lagu serta film singkat. 11. Membantu pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP. 3. Melaporkan progres pekerjaan dan keadaan keuangan per triwulan kepada pimpinan jemaat HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. 4. Mempertanggungjawabkan semua pelaksanaan kegiatan 2 minggu setelah pelaksanaan tugas selesai. 5. Apabila di kemudian hari terdapat kesalahan dalam ketetapan ini dapat ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Petikan. Surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk segera dilaksanakan dengan penuh tanggung jawab. Tembusan surat keputusan disampaikan kepada 1. Majelis HKBP Kramat Jati. 2. Ketua Dewan Ketua MPA HKBP Kramat Jati. 3. Bendahara HKBP Kramat Jati. 4. Arsip ditetapkan di Jakarta pada tanggal 23 Maret 2022. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Boru Pangaribuan, ditandatangan dan distempel. Lampiran surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kramat Jati nomor 06-D-8 Romawi -R-14.1 SK -3 Romawi -2022 tanggal 23 Maret 2022 tentang susunan panitia tahun kesehatan HKBP Kramat Jati tahun 2022 sebagai berikut. Penanggung jawab Pendeta Resort Pendeta Dr. Anna CH Pera Boru Pangaribuan. Penasehat Pangula Nagotiki Majelis atau Parhaladu. Ketua Hotma Tambunan SH Mhum. Sekretaris Nyonya JT Sirait Elisa Hilde Boru Nainggolan. Bendahara Wilson Sitorus SE. Bidang Koinonia Situa Leonard Simangusong ST. Anggota 1. Calon Situa H. Pardiri. 2. Calon Situa D. Boru Napitupulu. 3. Pilla Boru Siringoringo. Bidang Marturia Situa RR Boru Siregar STH. Anggota 1. Calon Situa Nelson Rokepeler Aritonang ST. 2. Calon Situa Elis Suryanto Boru Sitorus. 3. Florence Nainggolan. 4. Ida Rotua Siregar. Bidang Diakonia
Situa Doharman Simangunsong. Anggota 1. Calon Situa Rudi Saud Samuel Sitorus Eskom MM. 2. Calon Situa Horas Kripen Panjaitan. 3. Calon Situa L Boru Sitompul. Koordinator Dana. Calon Situa Tanti Juana Sari Boru Simangunsong. Anggota 1. Calon Situa Ricardo Arthur Sirait. 2. Calon Situa Jesse Majuntak Eskom. Ketiga, seluruh Situa. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Boru Pangaribuan, ditanda tangan dan di stempel. Demikian. Nunga DBG Hamu SK Surat Keputusan Panitia Tahun Kesehatian ulaun na pinasahat tu hamuna nuaing na manukun maau di hamu amang inang panitia tahun kesehatian naolo do hamu laho mangulahon ulaun songon naung binegemuna nakin marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni ton di porbadia hulantik mahamu panitia tahun kesehatian 2022 HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sai didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu mangulahon salhut ulauni asa marsangap guarna marhite-hite pako basun muna dihuriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuriaon jakok kamu manasida panitia tahun kesehatian 2022 HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati jala masih rupa mahamu di bagasan hasadaun itoddi patuluson ulauni tuhatai. Martangi yang mahita ale debata amanami raja ni huria muliate marohanami diho alarade amanami inanami panitia tahun kesehatian 2022 HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati laho marhobas di huriaon sai urupi pargogoi jalapatau manasida makobasi huriam marhite aka program tahun kesehatian 2022 asamar sangat po di saluhut panggulmit ni huriam laos pasu-pasu manang huriamon toktong marhasadahon lau manidangi di tonga-tonga ni luaton moliate madiho di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulak mahamuna panitia tinggal maketua lau mandok hata maketua panitia tahun kesehatian nasa mati kitu hamu. Shalom, Horas. Yang terhormat Inang Amang Pendeta,
Yang terhormat Amanginang Parhalado, yang terhormat seluruh jemaat yang menghadiri ibadah dari baik secara tatap muka atau secara live streaming. Selayaknya kita memanjatkan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja yang menyertai umatnya, menapaki hari-hari kehidupan dalam tuntunannya. Dialah Allah yang senantiasa mengembalikan umatnya dalam berbagai pelayanan yang dinamis demi kemuliaan namanya. Saya berdiri di sini mewakili seluruh panitia tahun kesehatan 2022 yang telah dilantik ini, hendak mengucapkan terima kasih kepada Inang Pendeta Resort HKBP Keramat Jati, Pendeta Dr. Ana C.H. Vera Pangaribuan, yang telah melantik kami panitia tahun kesehatan 2022 di hadapan Tuhan dan jemaatnya. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh pendeta fungsional yang senantiasa memberikan dukungan kepada kami. Terima kasih yang terdalam juga kami sampaikan kepada seluruh jemaat yang mempercayakan tugas pelayanan yang mulia ini untuk kami emban. HKBP mengarahkan tahun pelayanan 2022 pada tahun kesehatan dalam persekutuan, kesaksian, dan pelayanan. Adapun tema yang dipilih adalah sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Filipi 2 ayat 2. Subtema adalah mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Melalui tema dan subtema tersebut, seluruh jemaat dan pelayan dapat sehati dalam melakukan pelayanan baik di tengah-tengah gereja maupun masyarakat dan bangsa. Khusus di HKBP Keramat Jati, kami telah menetapkan 11 program unggulan tahun kesehatan baik di tingkat huria, resok, distrik, dan pusat. Kita berdoa kepada Tuhan, seluruh jemaat dan Parhalado bersama panitia tahun kesehatan dapat bersinergi mewujudkan program yang telah ditetapkan agar memberikan sukacita bagi jemaat dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Together we can. Kami tidak mampu berjalan sendiri. Dengan dukungan Amang dan Inang Parhalado, dukungan Amang dan Inang seluruh jemaat kaum ama, ina, orang tua, kami kaum lansia dan seluruh anak-anak, kami mulai dari sekolah minggu, remaja, dan naposo, kami percaya akan dimampukan melaksanakan setiap tugas yang telah diberikan. Akhir kata, kiranya Tuhan memberkati pelayanan di tengah gerejanya, karena satu-satunya memampukan kita melakukan pelayanan ini adalah karena Dia senantiasa menyertai sebagaimana yang disuruhkan dalam Pemazmur pasal 108 ayat 14a. Dengan Allah kita akan lakukan perbuatan gagah perkasa. Shalom Horas, Tuhan Yesus memberkati. Marede mahita jalalos jongjong mahamu saluhutna. Tunggoraksi tutu ulaanmu atau di masa Tuhan Tuhan. Jangan dapetiki maka lembatahe lalu di bahentira wakata. Sai patah mamai Allah di Tuhani somagiri malas na Tuhan. Debatan mardina na diulami padang na adong parbawen ini. Tatangnya kon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang.
Hodo haroroan ni saluhut slian leon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami masyan na nilihon mi tuhami plen nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu may jala ramoti asa huparasya kami pelianon. Peti bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Hai marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni selelan mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, se Roma rajaonmu, se saut malomoni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Moliate madi Tuhan, moliate madi hamuna amanami inanami nungasip pulbe ibadah parmingguatta dot pelantikan di Minggu Sadarion tanggal 27 Maret 2022 mulak mahita di bagasan dame dot lasni roha. Shalom. Si tutu ulaon bu atong di pasar.